Yoo, Ablade abii, wɔmiiba nyɛdɛŋ omanye. Ŋmɛnɛ Soo, Niimɛi aSoo, Naamɛi aSoo, Ashie Kwei Adjaku Soo yɛ Kpone. Tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, wɔje wɔ Kpone Hɔmɔwɔ afiyeli kusum gbɛjianɔtoo lɛ fɛɛ shishi. Wɔja abele, wɔjo kpele, wɔgbe naa. Ŋmɛnɛ gbi Sohaa nɛɛ, eji gbi ni wɔkɛbaala gbɛ mli yɛ Kpone. Ni tsɔɔ akɛ ayi mi, atswa ajo, atswa ade, sɔlemɔ tete po kɛ otee, akɛ mi kɛ nɔ ko nɔ ko bɛ sane fɛɛ, bɛ gbonyo po, akɛba maŋ mli, kɛ ashɛ otsii etɛ, kɛ gbii etɛ, ni abaagbele maŋ naa, ni tsɔɔ akɛ ŋmɛnɛ atsi maŋ naa, ni tamɔ bɔ ni wɔle lɛ, afeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ yɛ sɛi kpo lɛ. Jɛmɛ ji he ni afeɔ kusum lɛ, ejaakɛ sɛi naa adamɔ naa akɛfeɔ. Shi akɛ tamɔ bɔ ni agbele wɔ, wɔkɛɛ akɛ this year ko wɔbaafee lɛ, wɔtsake nibii ahiɛ. Wɔtsake nibii ahiɛ. Afi nɛɛ hu, hewɔ wɔgbɛ mli lɛ, lɛ hu wɔtsake hiɛ. Ŋmɛnɛ wɔyɛ Kpone Traditional Council lɛ, ni obaana akɛ, tɛ, Obuade event lɛ, amɛ crew lɛ yɛ biɛ ni amɛbawa kɛha esaamɔ kɛha nifeemɔ. Nibii ni amɛyɛ nɛɛ fɛɛ, no ji obonu tsei ni akɛyeɔ obonu lɛ yɛ sɛi kpo lɛ nɔ dani akɛfeɔ kusum lɛ naa akɛgbeɔ naa. Kusum nɛɛ abaaje shi kɛjɛ leebi nɛɛ kɛyata gbɛkɛ naashi. Kɛkɛ obonu lɛ ebote tsu dani ala gbɛ mli. Ni jeee enɛ pɛ, kɛ wɔshɛ sɛi kpo lɛ nɔ, wɔbaagba wɔtsɔ, abaahi ayawa ni akɛ ŋmɛ kɛ yɛlɛ kɛ taakutsai kɛ nibii baawo mli, abaashwa yɛ gbɛnta lɛ anaa. Wɔbaagbala fɛɛ mli wɔtsɔɔ nyɛ bɔ he ni hewɔ ni afeɔ lɛ nakai. Koni nyɛna ni nyɛle. Ŋmɛnɛ wɔmiijɛ biɛ nɛɛ, wɔbaato sɛi kɛya maŋ mli kɛtsɔmɔ he ni wɔbaawo abele lɛ ni wɔkɛtsɔmɔ. Nakai pɛpɛɛpɛ ji bɔ ni nɛkɛ procession nɛɛ hu baaya lɛ. No hewɔ wɔbaasha kɛjɛ biɛ nɛɛ kɛya sɛi kpo lɛ. Kɛ wɔshɛ jɛmɛ, wɔbaanyɛ the history behind Kpone gbɛmlilaa. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Asafo, ampete. Obonu tsei lɛ ni akɛyeɔ Kpone obonu lɛ, ni akɛfeɔ kusum lɛ yɛ sɛi kpo lɛ nɔ. Tsei lɛ no ji nɔ ni ona akɛ hemɔ lɛ, ni akɛbaayi mi lɛ, ni sɛi kɛtsuɔ. Nɛkɛ nakai ma kɛ nɛkɛ obonu nɛɛ, ni ayeɔ no ji nɔ ni Sakumawɔ ni ji sɛi, ekɛtsuɔ ni ekɛfuɔ. Wɔ nɛkɛ nɛɛ sɛi naa kusum ayaje shishi, ejɛ wɔ. Kaayi nɛkɛ obonu nɛɛ aha lɛ. Kaashi bo ni mikɛɛ bo lɛ ni akɛba ayi. Wɔya maŋ mli. Kɛ wɔkɛɛ this year, 2024, Kpone Hɔmɔwɔ afiyeli lɛ, it is all a brand new thing. Kɛ nɔ ko tsa mɔ lɛ, atsakeɔ nii. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔla gbɛ mli. Wɔtsake bɔ ni afeɔ lɛ kwraa ni eyɛ fɛo. Eyɛ fɛo. Obuade event crew lɛ, mɔ ni kwɛɔ amɛsaamɔ nɔ nɛ, Akotia China. Ahaa. Wɔbala kɛ wɔ asafoiatsɛmɛi kɛ maŋkralomɛi fɛɛ yɛ. Wɔfɛɛ wɔya maŋ. Bravo, bravo. Bravo. Bravo, bravo. Bravo. Wɔ ablade abii, tamɔ bɔ ni wɔkɛɛ nyɛ, wɔshi Kpone Traditional Council lɛ, wɔya maŋ mli ni kusum ni sa ni afee yɛ sɛi ko lɛ nɔ dani officially ala gbɛ mli yɛ Kpone lɛ, wɔbaajɛ he komɛi. Ekɛɛ akɛ Kpone wɔnɔ fɛɛ nɔ srɔto ko lɛ, wɔbaana akɛ pii ayɛ ŋmaa ŋmɔ ni ayaduɔ ŋmaa yɛ jɛmɛ. Wɔdu maŋ, wɔbaana bɔ ni wɔfeɔ wɔkusum ni wɔkɛlaa gbɛ mli wɔha. Tamɔ bɔ ni mɛi komɛi tsɛɔ lɛ ŋmaadumɔ. Wɔdu maŋ, wɔbɛ ŋmaa ŋmɔ hu. Shi wɔbaanyɛ ana bɔ ni wɔfeɔ kusum lɛ wɔha dani officially ala gbɛ mli yɛ Kpone. Kaimɔ akɛ gbɛ nɛɛ ni ala mli nɛɛ is taking effect yɛ sub-towns under Kpone fɛɛ. Tswa akɛ this time, Aduase fɛɛ, they are going to be affected by gbɛ mli laa. Amɛ hu suɔmɔ ko etswa mi. Ire, ire. Amabisi o, jata ba si o. Eko. Eko. Ire, ire. Abuabisi o, jata bi ati o. Ire, ire. Ire, ire. Jata bi ati o. Ire, ire. Ire, ire. Ire, ire. Abuabisi o, jata bi ati o. Ire, ire. Ire, ire. Abuabisi o, jata bi ati o. Ire, ire. Abuabisi o. Yoo, tsɛ bo aye. Asante yɛ kpo. Asɔfo yɛ o. Asante yɛ kpo. Asɔfo yɛ ya o. Yoo, tsɛ bo, tsɛ bo nɛ yoo, nyɔŋ ko frɛ ya. Tsɛ bo, tsɛ bo, ɛnɛ yoo, nyɔŋ ko frɛ. Tsɛ bo, tsɛ bo, ɛnɛ yoo. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ, wɔshɛ maŋ mli. Wɔshɛ maŋ mli. Tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, wɔbaagba he ni agbaa kɛyaa Alata. Wɔbaagba yɛ jɛmɛ. Kɛ wɔgba yɛ jɛmɛ, wɔgbeko naa. He ni wɔtsɔmɔ fɛɛ kɛ okwɛ abele lɛ womɔ mli lɛ, aloo be mli ni wɔjo kple ni wɔje Sega gɔŋ nɔ ni wɔmiiba. He ni wɔtsɔmɔ fɛɛ, nakai jɛmɛ, nakai pɛpɛɛpɛ ji bɔ ni nyiɛmɔ hu baaya ŋmɛnɛ. mli La, Kpone gbɛ mli La nɛ. Mikɛɛ bo akɛ wɔduŋ ŋmaa, wɔduŋ ŋmaa, wɔ La gbɛ mli. Ejaakɛ wɔtsiɔ gbɛnta yaa naa. Ejaakɛ wɔhemɔ kɛ wɔyeli kɔɔ akɛ gbɛnta fɛɛ gbɛnta mumɔ loo nibɔɔ ko yɛ jɛmɛ. Enɛ hewɔ kɛ atsi gbɛnta naa pɛ, asa mumɔi fɛɛ anaa. Hewɔ abaato sɛɛ nii ni abaashwa nii yɛ gbɛnta nɛɛ fɛɛ anaa. Kɛ agbe naa, kɛkɛ wɔkɛ Kpone gbɛ mli La kusum lɛ eba naagbee. Wɔkɛ obonu lɛ, kɛ obonu lɛ, no ayiɔ. No ji nɔ ni ayiɔ ahaa lɛ. Ni obonu lɛ sɛɛ, ehe mi ni ekɛbabua de ji lɛ. And I will give you the history behind nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ. No ji nɔ ni ayaayi aha lɛ. Ni sɛɛ ni ji atsiri Kwei Ajaku ni akɛjɛ Akwamu kɛba lɛ nɔ adamɔ. Ekusum nɔ adamɔ. Ni otɔ, hewɔ ŋmɛnɛ, akɛ ashi otɔ mutsuru yaa mli. Hewɔ ŋmɛnɛ hu damɔ shi kɛha no. Hewɔ obaana fɛɛ kɛ bɔ ni gbɛjianɔtoo lɛ yɔɔ lɛ. Follow mɔ wɔ, kɛ o-follow bo lɛ, no ejɛ wɔ share mɔ. Ni wɔ ada ko kɛfata yaa wɔ jɛmɛ. Hewɔ obaana akɛ sɛɛ ehe, wɔyoo. Jeee wɔyoo ni akɛ lɛ mɔ sɛɛ shi sɛɛtelelɔ, ɛhɛɛ. Wɔyoo ni lɛ hu ebu ehe aloo makɛɛ akɛ blafo. Aloo ebulɔ, lɛ hu lɛ jemawɔŋ eye nɔ. Mikɛɛ bo akɛ sɛɛ ni abaaja, sɛɛ lɛ nɔ adamɔ ni akɛ La gbɛ mli yɛ Kpone. Hewɔ sɛɛtelelɔ kɛ ashɛ sɛɛ ko lɛ nɔ lɛ hu obaana lɛ. Ni ebaatsɔɔ nibii ni afeɔ fɛɛ, ebaajo. Aloo sɛɛ baayi enɔ. Kɛkɛ be mli Jɔɔshi yei kɛ Alata yei fɛɛ baa sɛɛ ko lɛ naa aheleɔ shi. Sɛɛ he lala. Ni ji sɛɛ he lala, aheleɔ shi. Ɛhɛɛ. Afi a, okɛ sɛɛ ta ni esa ni ashwa nii. Aba ni abaashwa, ayashwa pɛ. Abaaku sɛɛ aba. Obonu lɛ ŋmɛji ekpaa etswa amɛ. Wɔyɛ kusum nɛɛ mli atswa kɛ ŋmɛnɛ ona be ni mabi ejɔ ni atswa nii. Wɔla gbɛ mli. Hewɔ wɔyɛ biɛ nɛɛ. Keep following and keep sharing. We are always evolving with you. Yoo. Enɛ kɛ eyi shi pɛ, mato emli eyi. Hewɔ kɛ obafu ehiɛ pɛ, bɛ okɔ ewo sane bi. Sɛɛ kɛ eje kpo pɛ, ejieɔ wɔji bi babaoo eha. Nɔ yitso mli kwɔ wɔŋbamɔ bo. Nɔ yitso mli kwɔ wɔŋbamɔ bo. Sɛɛ, nɔ ni yaa naa kɛ wɔŋgbɛ naa, ni sɛɛ wɔŋgbɛ naa, wɔ. Wɔshɛ Alata. Tɛtsɛ We ji shia klɛŋklɛŋ ni akɛkpeɔ. Ejaakɛ Tɛtsɛ We bii lɛ, amɛ klɛŋklɛŋ amɛbashɛ Alata. Wɔ, kɛ wɔmiiba, jɛmɛ atsɛɔ kɛkpeɔ Alata. Wɔ lɛ ji shia ni akɛkpeɔ ji Nuete Agbleze We. Aha, lɛ daa kɛ wɔba Atekpɔ, kɛkɛ wɔkɛtsɔmɔ kɛtee Alata shia krokomɛi, kɛkɛ agbɛnɛ wɔkpeleke jɔɔ mli. Kɛkɛ wɔkɛ wɔyi etsɔ ŋshɔ mli, kɛkɛ kpo, wɔkɔ gɔŋ agbɛnɛ. Kɛkɛ wɔtee sɛi kpo. Last year kɛ obaakɛɛ yɛ sɛi, ebajo yɛ biɛ nɛɛ ojogbaŋŋ, biɛ nɛɛ ji Alata. Aha. Biɛ ji Alata jaa nɔ nɛ. Ewɔ, gbɛ ta fɛɛ, kuya naa, kɛ ni baashwa jɛ naa. Pɛpɛɛpɛ kɛ shɛ time ni abaashwa. Ni ehu yɛ gbɛ ta nɔ, kɛ nɔ ji mɔ ni lɛ hu abaaya. Yoo, anyɛmimɛi, wɔtao bɛ nyɛle lɛ, wɔshɛ sɛi shia wɔta. Eshwɛ fioo, eshwɛ. He ni wɔtsɔmɔ, eshwɛ etamɔ ejwɛ loo etɛ ko wɔbaatsɔmɔ dani wɔbaaya. Wɔyɛ biɛ nɛɛ lolo, biɛ nɛɛ wɔyɛ. Wɔbashɛ Nyama We, Amane We, Dɛdɛ Naa Kue kɛ nibii. Loo wɔmiiba. Ewɔ, ni shi wɔbaatsɔmɔ jɛi wɔnyiɛ. Kɛ wɔkɛ, shi yɛ naa yɛ no akɛyeɔ. Ewɔ, kɛ wɔshɛ jɛi ni atu aha pɛ, akɛ abaabɔ shi. Kɛ wɔshɛ jɛi ni abaatu aha mli loo, aloo mɛi ni yɔɔ bo nɔ ko fɛɛ. Abaatu mli awo amɛ. Kɛ atu mli aha amɛ pɛ, kɛ agbɛnɛ amɔ bonu lɛ, ashwie bonu lɛ nɔ. Ni obaana, no ji gbɛlɛŋgbɛlɛŋ ni sɛi lɛ yɔɔ, nakai ji bɔ ni bonu lɛ gbɛɛmɔ yɔɔ. Atsɛɔ lɛ gbɛlɛŋgbɛlɛŋ. Wɔ, obaana akɛ wɔye bibioo ni mli, aloo mɔ ni wɔ eye nɔ, ebɛ bajo nakai joo lɛ. Sɛɛtelelɔ hu kɛ ashɛ shia mli, lɛ hu jemawɔŋ baaba. Akɛ baafee, baala. Wɔshɛ biɛ pɛ, wɔta. Wɔbaafee wɔ few minutes, wɔbaashɛ. Few minutes, wɔbaashɛ. Wɔmiitao aba present aha amɛ, amɛ ni abɛshwie oku. Kɛ otee ni onu ko gbɛ, mijɛ ni. Shi abaatu aha amɛ kɛkɛ kusum ni yɔɔ sɛɛ, afee agbɛnɛ akɛ tsi eshwie obonu nɔ, kaabɔi yi. Kɛ, afee. Wabina, wabina, nɔ ni etee, nɔ ni eba ee. Nɔ ni etee, nɔ ni eba ee. Wɔtsɔmɔ yɛ Kplejoo lɛ mli, abele womɔ mli fɛɛ. Jɛi wɔnyiɛ bianɛ. Wɔkɔ, wɔya. Kpo lɛ. Amɛji kusumii. Baaje shishi lɛ baaje. Kpo lɛ. Kusum ni yɔɔ agbɛnɛ. Taimɔ kɛkɛ ŋmɛnɛ wɔla gbɛ mli yɛ Kpo. Wɔla gbɛ mli yɛ Kpo. Wɔshɛ sɛɛ kpo lɛ nɔ ee. Dada ni wɔshɛ sɛɛ kpo lɛ nɔ. Ni kusum ni yɔɔ sɛɛ. Agbɛnɛ wɔbaafee. Wɔshɛ sɛɛ kpo lɛ nɔ. Atsɔ yɛ. Wɔyɛ sɛɛ ko lɛ nɔ. Ni kusum ni sa ni afee lɛ, wɔba ni wɔbafee. Koni wɔnyɛ wɔka gbɛ mli officially yɛ Kpone. Aya yɛ nɔ ni akɛba shwie shi kɛkɛ agbɛnɛ wɔbote sɛɛ ko lɛ nɔ. Kɛ kusum ni yɔɔ, wɔje shishi yɛ jɛmɛ. Koni agbɛnɛ the history behind Kpone gbɛmlilaa. Aloo what and what is involved in Kpone gbɛmlilaa. Ni wɔkɛha nyɛ, aloo wɔ explain wɔha nyɛ. Koni nyɛna bɔ ni wɔŋwɔ La gbɛ mli ha. Kɛba kɛ wɔsɛɛ kɛ abaafee kusum lɛ, eyɛ naakpa fioo, akɛ lɛ, ekpojee fɛɛ aloo anytime ni abaagbele naa pɛ. Anytime ni abaagbele naa pɛ, bɛ ebaamɔmɔ. Ona wɔyɔɔ dɔŋ agba masɛɛ nɛɛ. Ona yɔɔ fɛfɛo. The last year fɛɛ, egba enaa. Shi ŋmɛnɛ lɛ, ekɛ lɛ ba sɛɛ ko lɛ, wɔlɛ jɛ sɛɛ, wɔyɔɔ. Ajie lɛ ko aha wɔ. Eji omanye sɛɛ. Wɔ. Anu na kɛba, asa yɛ ko kɛba. Dani abote shia mli. Ni nɔ ni yɔɔ fɛɛ, aya. Bianɛ abaatu tsei lɛ, ni ji obonu tsei lɛ. Abaatu tsei lɛ, aha. Kɛ atu tsei lɛ pɛ, bɛ abaanyɛ mli nɔ ashwie. Ni kɛba kɛ tsei nɛɛ, no ji nɔ ni akɛyeɔ obonu lɛ. No ji nɔ ni akɛyeɔ, abaatu aha obonu lɛ. Bianɛ atu obonu tsei aha obonufoi lɛ. Atu obonu tsei lɛ aha amɛ. Ni oda kɛ ŋkɛɛ bo akɛ wɔyei ni yimɔ shi, ni ji sɛi wɔyei ni yimɔ shi. Amɛhe oya ni amɛjo, ejaakɛ sɛi kɛ eje kpo pɛ, esa ni ashwie obonu nɔ akɛ. No eji ejo, no ejo, no eji emli ni ayeɔ lɛ. Apart from ni aye nii ko dɔŋŋ. Hewɔ esa ni atu mli etsei lɛ aha. Koni ashwie nɔ oya nɔ kɛkɛ. Obaana akɛ amɛbaabɔi bɔ ni sɛi joɔ, ni ji gbɛlɛgbɛlɛ. Abaabɔi gbɛlɛgbɛlɛ. Kɛ bo akɛ Jɔɔshi yei kɛ Alata yei yɛ biɛ nɛɛ. Ni amɛhere oshe. Ejaakɛ sɛi lɛ akɛ payɔ lɛ, esumɔɔ hewoo nii. Hewɔ apayɔ lɛ kɛwoɔ lɛ. Aha, apayɔ lɛ kɛwoɔ lɛ. Abaashwie nɔ aha wɔ bianɛ nɔŋŋ. Nɔ ni yɔɔ feemɔ fɛɛ wɔbaana yɛ biɛ nɛɛ. Hewɔ, nyɛyiwaladɔŋŋ, nyɛkeep a follow wɔ yɛ biɛ nɛɛ. Wɔje shi nɔ yɛ biɛ nɛɛ. Koni bo diɛŋtsɛ okwɛ bɔ ni feemɔ yɔɔ lɛ. Aha. Yoo. Abe. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amɛɛ. Agoo, agoo. Tswa, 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 omanye aba. Tswa, tswa, omanye aba. Ee, ŋmɛnɛ ashi, ŋmɛnɛ ashi sua, ni ma sua, ni ma sua. Ee, wɔshɔŋ nɔ, wɔtsɛ bɔ ni bo jɔ wɔ ni amɛ wa jɔ wɔ dani. Fɛɛ nɔ ni wɔkɛ dani baakɛɛ yɛ bo wa lɛ kɔmɔ bɔ na, na ni fu ma ni bɛ na. Wɔn ba bo ni fu amɛ tsɛ bi kɛ bi ko ba. Ee, agoo, na gbɛnɛ bi obi kɛ na fu fɔ sa. Nde ni dodo abɔbɔ ni ma nyɛ ni fu ma tsɛ fɛɛ, fu ma tsɛ lɛ na ni fɛɛ ni. Agoo tsɔ Sabu Okran, ena nyɛ dani ni baye koni mɔ ni kɛjɛɔ mɔ jɔɔjɔɔ. Ashikpaa Ajakwa Fo Kan Fla Bloma Dade, ona nyɛ fɛɛ dani ni baye koni mɔ ni kɛjɛɔ mɔ jɔɔjɔɔ. Okpe Dada, Nyankpɔm ni Shawulu Naa Blabo Suku Joku Lafa Lukutu Tuanu Tuanu, ona nyɛ fɛɛ dani ni baye koni mɔ ni kɛjɛɔ mɔ jɔɔjɔɔ. Ese kɔti pɔti se ka pable dada kibi ki ama lo bi ama lo blɔfo no tu, blɔfo no la omo yo. Odagba, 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 odagba. Odagba. Na go dani, Nyankpɔm ni go wo dani, wɔtsɛ mɔ ko ni wɔshi mɔ ko. Nyɛ fɛɛ kpa ni nyɛnu nyɛgbɛkɛ nyɛmɛi nyɛnuko nyɛ fɛɛ nyɛgbɛ fɛɛ ni baye eko. Kana kpodi ŋlɔ ba kpono kɔ ba tsa kpodi. Gbɛ kɔ ba mi tsa nɔ ta lo ja wo bɛ sɛ kpa nyɛ fɛɛ nyɛ dani ni baye eko nyɛ nɔ ni kɛ kɔ ta. Naa ye, naa ye. Yao, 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 aba mi. Naa ye. Yao. Naa ye, naa ye. Yao, aba mi. Bi wɔ ka de sa ko bɛ sa ni fi sɔ bi pɔ kɛ yɔ sa ni. Naa lɛ, amralo tsi sɔ naa. Wɔkane biɛ hu, biɛ ni kɛha wɔ lɛ, biɛ sɛɛ egbele amɛnaa. Wɔsɔɔ kɛ faikpamɔ ji, naa sɛsa abote sɔ babaoo, ni kɛ lɛ mɛi kpɔ sɔ, sɛsa gbi amɛ lɛlɛ. Wɔ mɛi ni wɔle wɔya ni wɔlo wɔba naa bake wɔ eko. Wɔmiiba jɔɔmɔ ee, wɔmiiba nɔyaa, wɔha sɔlemɔ, wɔha mɔ fɛɛ mɔ eko ma nɛ mi akɛ naa. Wɔkane gbii, wɔkane otsi, wɔkane nyɔji aha wɔnaa afi. Lɛɛlɛŋ, wɔje kusum komɛi ashishi aahu kɛjɛ be ko ni eho. Ŋmɛnɛ Ashikpaa Ajakwa eshɛ bo tuuntu nɔ. Loo kɛ ebɔ akɛ ni bo ji maŋtsɛ, ni bo tere maŋ, ni bo hiɛ maŋ, ni maŋ fɛɛ hu yɔɔ kɔkɔ kɛ sɔ bia mɔ nɛkɛ. Sani ko kɛ di ofee mɔ aba kpo fɛɛ. Wɔ ŋmɛnɛ nɔ, wɔbadamɔ shi wɔfeɔ nɛɛ. Wɔbaatsi maŋ naa, wɔbu ofeemɔ. Ni ofeemɔ ni wɔbu nɛɛ, wɔfaikpamɔ ji, wɔbaayi gbɛ. Ni wɔya nɛɛ gbɛ nɔ ajɔ, wɔya obɔ, wɔba obɔ. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaafee lɛ, efee omanye. Mɔ ko fɛɛ mɔ ko ni aka akɛ, mɛi komɛi hu ete shi ni amɛkpa akɛ amɛla gbɛ mli shi nɔ ni aka akɛ wɔbaafee. Nakai mɔ gbi ni naa esusu nakai susumɔ pɛpɛɛpɛ. Ehiɛ ko ni etsɛ kɛbadamɔ shia lɛ. Ni nɔ ni sa ko mɔ ja fia lɛ, ni ehe ajɔ lɛ. Wɔkpa fai yɛ, gbɛ nɔ ajɔ. Ni wɔya obɔ, wɔba obɔ. Atswa akpe naa wɔnɔ bɛ mli, gbekɛbii ji wɔ kɛ wɔnaa fufɔ sa. Efee ni sa wɔkɛ nɔ ko afɔ. Ni wɔbaashɛ jɛmɛ, agbele wɔyi gbɛ, ni wɔna, ni wɔkɛfɔ. Ni nɔ ni wɔfɔ, wɔfee, wɔbaashɛ shia fututu. Tswa nɔ wɔnyɛ tswa. Yoo, wɔmama, wɔmama, Kwabla Jai Sua, manye nɛ. Ajɛ Masɛri Kwabla Mawali nɛ. Yoo, Ablade abii, eko. Be ni nyɛwie akɛ nɔ ni wɔwie, wɔfee wɔjɔɔmɔ akɛ shi wɔbaafee just some 2 minutes wɔnyɛ. Koni wɔ briefly, wɔ explain what I said all over again. Mikɛɛ nyɛ akɛ shi, eji nɔ ko ni akɛha wɔ, aloo wɔna akɛha wɔ kɛjɛ Akwamu kɛba. Ni kusum yɛ he ni afeɔ ahaa lɛ. Wɔ mɔ ni ta sɛi nɔ akɛ maŋtsɛ lɛ eja sɛi. Wɔyɛ eterelɔ kɛ ehewɔyei kɛ mɛi ni sa ni amɛhi eba sɛi ni akɛfee kusum. Enɛ hewɔ akɛ sɛi fee maŋ yitso wɔ lɛ nɔ adamɔ ni akɛ La gbɛ mli yɛ kpo. Wɔbɛ ŋmaa nɔ, tamɔ bɔ ni aduɔ ŋmaa yɛ Ga, aduɔ ŋmaa yɛ Osu, aduɔ ŋmaa yɛ Ga Mashi kɛ nibii lɛ. Wɔduɔ ŋmaa yɛ biɛ. Shi wɔ, wɔfeɔ ji, wɔjaa sɛi, ni wɔkɛdamɔ nɔ kɛlaa gbɛ. Obonu ni mamɔ sɛɛ nɛɛ, fata nibii ni akɛha wɔ kɛjɛ Akwamu kɛba. Enɛ hewɔ obonu ni ji joo ni ashia ha lɛ. Adekɛ bi ɔkɔ. Yɛlɛ ji nɔ ni aha lɛ ni eyeɔ. Agbɛnɛ hu lɛ, ŋmɛnɛ damɔ shi ha musu. Ŋmɛnɛ damɔ shi ha musu. Ŋmɛnɛ damɔ shi ha musu. Ni ta kutsa, kɛ awo yɛlɛ, ona akɛ muɔ shishi dani ahoɔ bɔ ni afee ni ekatso. Hewɔ lɛ, nakai magbla mli matsɔɔ because sɛɛ, niyenii ni aye ji no. Hewɔ yɛlɛ nɔ naa, aha lɛ enɔ momo. Aha lɛ enɔ momo. Hewɔ wɔya gbɛnta naa, bɔ ni mitsɔɔ nyɛ naa, shwane yɛ jɛi, kɛ ashwane yɛ jɛi pɛ, atsi mɔ mumɔ fɛɛ anaa, mɔ ko baama mli dɔŋŋ. Kɛ afee enɛ pɛ tsɔɔ akɛ wɔla gbɛ mli yɛ kpo. Hewɔ procession lɛ naa kɛya bɔ ni, mɔ ko bi akɛ mi na Ga Wulɔmɔ yɛ jɛi, ni maŋkralo yɛ ŋkpa yɛ, yes. Kɛ okwɛ hu obaana akɛ video lɛ mli lɛ, wɔyoo ko kɛ Kla wɔyoo miijo. Kla wɔyoo lɛ, lɛ ji sɛi otsiamɛ. Ni wɔ Nii Maŋkralo lɛ ni abi akɛ mi na wɔyoo kpa, wɔ Nii Maŋkralo lɛ, lɛ ji mɔ ni finiɔ sɛi ni ekota lɛ. Hewɔ makɛɛ akɛ lɛ shwuɔ nɔ sɛi ma. Hewɔ lɛ hu kɛ eshɛ nɛkɛ sɛi ekusum lɛ, lɛ hu hewalɛ ni eyɔɔ yɛ jɛmɛ nɛ. Hewɔ lɛ esa ni eye ŋkpai, no hewɔ no ona akɛ eye ŋkpai be mli ni agba yɛ jɛi aloo Nuumo Ga Wulɔmɔ hu yɛ jɛmɛ. Hewɔ mɔ ni bi question lɛ, wɔ answer nɛ. Hewɔ wɔya gbɛnta naa ni wɔshwa ŋmɛnɛ kɛ ta kutsa kɛ yɛlɛ kɛ tokobaa fɛɛ. Ni akɛbaashwie gbɛnta, kɛ afee enɛ pɛ tsɔɔ akɛ wɔla gbɛ mli. Hewɔ nɔ ni ji wɔgbɛ mli la nɛ. Wɔ wɔduŋ ŋmaa, ni abaakɛɛ akɛ aya ŋmaa ŋmɔ mli. Ni mɔ ko nɔ baakwɛ, mɔ ko nɔ ekwɛ. Wɔ biɛ nɛɛ nɔ soro ko kwraa. Mikɛɛ akɛ kpo lɛ nɔ fɛɛ wɔfeɔ srɔto ko yɛ mli. No naa akɛ lɛ nɔ ji mɔ ni baatsɔ kusum nɛɛ fɛɛ kɛyashi be ni akɛbaagbe naa, kɛ agbe naa pɛ, ena abaagbe naa yɛ. Akɛ sɛsɛ lɛ baabu shi. Wɔ klɛŋklɛŋ gbɛnta naa nɛ, biɛ nɛɛ wɔtsɔɔ kɛya blema gɔŋ gbɛ nɛɛ. Ni ji blema gɔŋ mli, kɛ ni afɔ̃ gbohii dani ŋmɛnɛ wɔkpee okɛ tikɛti koko mpi aloo ha naa ni amli. Hewɔ ajɛɔ shi yɛ biɛ klɛŋklɛŋ kɛkɛ agbɛnɛ wɔfa kɛtee. Hewɔ agba shwie shi kɛkɛ wɔkɛtee. Wɔ bɔ ni wɔla gbɛ mli nɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ. Wɔtsi maŋ koji fɛɛ, wɔmɛi fɛɛ ni akoto lɛ, wɔkɛɛ nyɛ, nyɛmlifu aba amɛnɔ, nyɛmlifu aba amɛnɔ, nyɛmlifu aba amɛnɔ. Wɔna fɛɛ nɛ pɛpɛ tsɔɔ akɛ abaaya gbɛnta nɔ ni eshwɛ fɛɛ. Abaashwa. Bɔ ni ona ni afee lɛ, maŋkralo kɔba ni ekɛ yɛlɛ shwie nɔ, ni ekɛ ŋmɛnɛ fata he. Nibii ni yɔɔ ayawa mli fɛɛ, abaajie eko. Kɛkɛ akɛ daa hu efata he kɛshwie shi, nakai ji bɔ ni lɛ hu eyaa lɛ. Hewɔ wɔkpoo gbɛ mli la bɔ ni eyɔɔ nɛ. Obonu lɛ kpa ko yi. Ejaakɛ efata nibii ni akɛwo wɔ gbɛ kɛjɛ Akwamu lɛ kɛba, efata he. Efata he tamɔ bɔ ni wɔyɔɔ, jeee obonu lɛ pɛ, wɔyɛ nibii pii ni akɛha wɔ kɛjɛ Akwamu kɛba. Wɔyɛ mli eko atsɛɔ lɛ wɔŋtɔ. Wɔŋtɔ Twi wiemɔ tsɔɔ akɛ wɔheee. Wɔheee, ɛhɛɛ. Eshishiitsɔɔmɔ ji akɛ wɔheee. Lɛɛlɛŋ hu wɔheee, akɛha wɔ. Wɔheee, akɛha wɔ. Hewɔ lɛ hu ayɛ mɛi ni, be ni ayeɔ, be, gbi ni sa ni ayi, kɛ lɛ hu be shɛ obaana. Shi obonu lɛ, ŋmɛnɛ no ji nɔ ni abaayi. Obonu lɛ, lɛ ji nɔ ni abaayi akɛ no ni tsɔɔ sɛi, no ji joo ni ejuɔ. Aloo no gbɛɛmɔ ji joo ni ekɛjuɔ. Enɛ hewɔ, anyiɛ yi aahu kɛta gbɛkɛ naa shi. Kɛ atswa kɛjɛ 5, 5:30, 6 pɛ, akɛ amɛ wo tsu mli. Kɛ akɛ amɛ wo tsu mli lɛ, ja sɛi faa yaa gbisowa. Sɛi faa yaa gbisowa dani obaana eko. Ɛhɛɛ, enɛ hewɔ, bɔ ni lɛ hu ayaa lɛ nɛ. Mikɛɛ bo akɛ wɔla gbɛ mli ŋmɛnɛ on the 2nd of August. Wɔbaagbele 26th August. 26th August lɛ mli, naa nɔ eki, ni mitsɛ bo kpo. Bo obakwɛ hiŋmɛi mli yɛ kpo, obaana akɛ, hɛɛ, Bɔ ni aba Hɔmɔwɔ juu lɛ, Hɔmɔwɔ kpaa juu lɛ, wɔbaana. Wɔbaana, hewɔ wɔkɛ amɛ nyiɛ ni wɔshwa nii lɛ. Kɛkɛ lɛ hu wɔ update nyɛ yɛ nɔ ni eshwɛ sɛɛ. Kɛ wɔjɛ biɛ, wɔbaaku wɔsɛɛ kɛya sɛɛ kpo lɛ nɔ. Kɛkɛ nɔ ni yɔɔ sɛɛ, ayafee amaniɛ akɛ be ni atee lɛ, nɔ ko baaa, nɔ ko fɔŋ ko baaa, abɔ mɔdɛŋ agbe naa shweshweeshwe. Kɛkɛ wɔkpale kɛba ekoŋŋ. Agbɛnɛ kɛ afee enɛ pɛ, mikɛɛ bo akɛ ni afee enɛ pɛ, ala gbɛ mli. Wɔkɔ maŋ mli, ona akɛ maŋ shikamɔ, eyɛ diŋŋ. Ni ŋkpai naa yɔɔ, kɛ mɔ ni ogbo toi, ni nɔ ni akɛɛ akafee lɛ, no ofee lɛ, bɛ maŋ kɛ bo baaye. Maŋ kɛ bo baaye. Wɔya ni wɔshwa nii yɛ gbɛnta naa, wɔtsimɔ mumɔi fɛɛ anaa akɛ ŋmɛnɛ wɔtsi amɛnaa kɛyashi 26 August ni ji Hɔmɔwɔ kpaa juu. Kɛkɛ lɛ hu nakai gbi lɛ, lɛ hu abaayi obonu lɛ nɛkɛ nɔŋŋ aha wɔ. Kɛyashi be ni lɛ hu abaayi aha wɔ kɛyata gbɛkɛ naashi. Lɛ hu kɛ atswa kɛjɛ 6 pɛ, agbɛnɛ obaana akɛ change aji mamɔ gbɛji gbaa lɛ. Ni oblahii bii, mɛi ni baaya float yaa, mɛi ni baafee nɛkɛ fɛɛ, mɛi ni baatsɛ mɛi, mɛi ni etsake amɛnibii. No ji akɛ eyɛ fɛo jogbaŋŋ ni esa ni oyɛ biɛ nɛɛ. Shi kɛyashi gbɛ ni wɔyɛ biɛ nɛɛ lɛ, Kpone TV, wɔkɛ Hɔmɔwɔ festival lɛ committee lɛ fɛɛ, wɔkɛ fɛɛ baaba nyɛgbɛ nɔ. Ni wɔje eko kwraa yɛ mli koni nyɛna bɔ ni kusum lɛ eyɔɔ eha. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Ni shade kpakpa abashwie wɔhiɛ. Mɛi fɛɛ ni yaagbo toi lɛ, naa, nyɛmli fɔɔ baa amɛnɔ lɛ. Anu manya ba. Tsi onyɛ ma tee, no, ye ni bɛn de. Oku. Oku. Akpla. Oku. Mikai hu akɛ kɛ sɛi yafa, biɛ nɛɛ etsɔ. Dani eyajeɔ kpo yɛ drɔkɔ naa ni aduɔ aha lɛ. Hewɔ lɛ hu ni ashɛ biɛ, esa ni lɛ hu atsi jɛi, ejaakɛ ni etsɔ biɛ pɛ, bɛ kɛ dibɔi kɛ mumɔi kroko mli etsɔmɔ biɛ nɛɛ. Hewɔ esa ni lɛ hu afee nakai pɛpɛɛpɛ ni akɛ he ni etsɔmɔ pɛ, abaatsɔmɔ jɛi. Ni akɛbaafee kusum lɛ. Kɛ oje jɛmɛ obaaya bridge lɛ ni ji drɔkɔ naa, ejaakɛ jɛmɛ ji he ni tsɔ akɛ obote maŋ mli. Hewɔ jɛmɛ ji the main entrance to Kpone maŋ. Ni tsɔ akɛ obote Kpone maŋ mli. Hewɔ bɔ ni wɔyaa lɛ nɛ. Oo, akpa, akpa lɛ. Atsi kɛkɛ. Kɛ okwɛ ni wɔdamɔ nɛɛ, gbɛ ni yaa drɔkɔ naa. No nɛ. Gbɛ ni yaa drɔkɔ naa nɛ, no nɛ, jɛmɛ ji drɔkɔ, jɛmɛ ajuɔ sɛi. Hewɔ lɛ hu, gbɛnta naa ji jɛmɛ. Hewɔ lɛ hu akɛ nii ko shwã yɛ jɛmɛ. Kɛkɛ he ni, ejaakɛ kɛ eshɛ biɛ pɛ, eshɛ eshia, aloo ejue, aloo emɔ sɛɛ. Hewɔ jɛi ji he ni wɔyɔɔ bianɛ, kɛ oshɛ biɛ pɛ, obote jɛmɛ. Hewɔ wɔbaaku wɔsɛɛ eko wɔdɔ wɔhe kɛya naa bɔ ni wɔba lɛ nɔ, wɔgbeko naa. Painter, sane kɛ. Are you a painter? Wɔji haomɔ kɛ jramɔ kɛ piimɔ fɛɛ naa so. Mɛi fɛɛ ni yagbo toi, ni amɛkɛɛ akɛ nɔ ni wɔfeɔ nɛɛ, no mɛi ji wɔ, no amɛyeee wɔ shi gbɛ nɔ, ni anyɛmi fɔɔ ba amɛnɔ. Anyɛmi futi shi eba amɛ. Anyɛmi futi shi eba amɛ. Ba no ma ye ko aba. I think the best performer in the Olympics so far is Mami, this is the one. Military, military. 400 meters medley. Wɔ ablade abii, tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, bɛnta naa nɔŋŋ wɔkã wɔtsiɔ nɛɛ. Bɛnta naa nɔŋŋ wɔkã wɔtsiɔ nɛɛ. Wɔjɛ he ko, wɔtee he ni sɛi tsɔmɔ fɛɛ. He ni sɛi tsɔmɔ. Kɛji eshɛ Hɔmɔwɔ sɛi fai, aloo Hɔmɔwɔ kusum fɛɛ feemɔ mli. Ŋmɛnɛ wɔnyiɛ nyiɛ nakai nyiɛmɔ. Ona bɔ ni nifeemɔ yɔɔ. Migbala mli fɛɛ mitsɔɔ bo. Wɔkɛ onu nɔ ko shishi lɛ, obaanyɛ o-tag wɔ koni okɛkwɛ sini lɛ aha wɔ yɛ jɛmɛ. I'm always ready akɛ ma assist bo, loo nɔ fɛɛ nɔ ni yaa nɔ, eshishi jogbaŋŋ. Bɔɔ mɔdɛŋ ni o-share video, share mɔ, share mɔ ni mɛi ana akɛ wɔ ŋmɛnɛ wɔmiitsi maŋ naa. Wɔmiitsi maŋ naa. Enɛ ebaa-take 3 weeks. 3 weeks effect. Nakai ji bɔ ni ebaa-take 3 days ko. But 26th lɛ, lɛ wɔgbele gbɛ mli. Wɔgbele gbɛ mli. Yesu. Yoo, ablade abii bɛ. Wɔtsi Bɛnta naa lolo. Wɔyafee eko lɛ naa. Kɛ obaakɛɛ yɛ mli ni wɔyafee Kplejoo kusum lɛ. Biɛ wɔkɛ maŋtsɛmɛi, aloo maŋbii lɛ kɛ maŋtsɛmɛi bɛ bakpe yɛ. Ahaa. Wɔ lɛ hu wɔyɛ biɛ nɛɛ, nɛɛ hu bɔ ni ole ni afee amɔ fɛɛ mɔ, nakai pɛpɛɛpɛ lɛ hu abaafee. Fɛɛ kɛ afee, wɔshɛ ni wɔbaagbe naa. Kɛkɛ bianɛ kɛ afee, wɔkpa nyɛ fai. Ani wɔbla fɛɛ afee wɔ. Agbele shika naa mɔ awo. Wɔna ni, ni wɔbaagbele maŋ naa. Nɔ fɛɛ nɔ ni wɔtaoɔ, wɔnine eshɛ. Omanye aba. Ablade abii, bɔ ni nyɛna lɛ, kɛ ohiɛ fɔ shi jogbaŋŋ akɛ kusum fɛɛ ni wɔfeɔ, he ni wɔtsɔmɔ fɛɛ, jɛmɛ nɔŋŋ ji he ni wɔtsɔmɔ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni wɔle agbe nii. Wɔjɛ biɛ nɛɛ wɔya Abonsu Gbɛnta hu naa. Ni lɛ hu abakɛ ŋmɛɛ kɛ yɛlɛ kɛ toko baa kɛ takutsɛ ko baashwie jɛmɛ. Sorry, aboloo ba. Lɛ hu akɛbaafata he yɛ jɛmɛ. Kɛkɛ lɛ hu atsi nakai Gbɛnta naa. Kɛkɛ wɔ move kɛtee the next one. Kɛyashi he ni wɔbaagbe naa yɛ. Kɛ wɔgbe naa pɛ wɔbaakpale wɔsɛɛ kɛya sɛi kpo lɛ nɔ ekoŋŋ. Yes. Hello. Yes. Otswa mi, mi travel do, no. Minister shoot. Otswa mi, travel do, no. Minister shoot. Hello? Shika ni wɔtaoɔ, nɔyaa kɛ tɔlɔmɔ ni wɔtaoɔ. Mɛi fɛɛ ni yagbo toi, amɛkɛ akɛ nɔ ni wɔfeɔ, ni amɛyeee nɔ. Ni mlifu aba. Mɛi fɛɛ ni yagbo toi lɛ, ni mlifu aba. Mɛi fɛɛ ni yagbo toi lɛ, ni mlifu aba amɛnɔ. Tswa, ni omanye aba. Eni wɔshɛ nɛɛ lɛ hu, ji gbɛ ni ka mi kɛya ŋshɔ aloo Abonsu ŋshɔ, lɛ hu Gbɛnta ni, ni lɛ hu, bɔ ni ole ni afeɔ lɛ, nakai pɛpɛɛpɛ lɛ hu abaafee. Ni akɛ, biɛ ni yɔɔ, ni abiɛ ko baashwie shi. Kɛkɛ akɛ daa eshwie nɔ, tsɔɔ akɛ biɛ nɛɛ ŋwɛi ta ni atsi naa. Wɔtsi maŋ, wɔtsi maŋ. Awo ha mɔ kɛ jira mɔ kɛ pii. Egbe mɔ fɛɛ oshara, kɛ nɔ fɛɛ nɔ kɛya sɛɛ awo. Ni wɔbaagbele maŋ naa, awo shika, ni awo jɔɔmɔ, ni awo nii. Ni wɔkɛkpala maŋ lɛ. Mɛi fɛɛ ni yakɛɛ akɛ nitsumɔ ni wɔtsuɔ nɛɛ, amɛyeee nɔ, wɔbaagbo toi lɛ, nyɛmli fɔŋ baa amɛnɔ lɛ. Mɛi fɛɛ ni yagbo wɔ toi lɛ, nyɛmli fɔŋ baa amɛ. Mɛi fɛɛ ni yagbo wɔ toi lɛ, nyɛmli fɔŋ baa amɛ. Tswa ni omanye jɔɔmɔ aba. Number one. Onɔ fɛɛ nɔ fɛɛ fɔ. Awe, awe. Agoo, wɔtsi mana etsɛ. Wɔtsi mana, wɔtsi mana, wɔtsi ofeemɔ naa. Ajie gbele kɛha wɔ kɛ jaramɔ kɛ piŋmɔ yɛ wɔnajiaŋ teŋ. Be ni wɔbaagbele maŋ nɛɛ naa, ni wɔnaagba kɛ wɔmli fɛɛ, awo fɛɛ tsɛtee. Awo shika ni awo jɔɔmɔ ni wɔkɛ. Mamɛi fɛɛ ni yakɛɛ akɛ nitsumɔ ni wɔtsuɔ nɛɛ, amɛyeee nɔ, amɛyeee wɔ akɔ ni wɔwo nɔ naa, nyɛmi fɛɛ aba amɛnɔ. Nyɛmi fɛɛ aba amɛnɔ, nyɛmi fɛɛ aba amɛnɔ. Tswa ni omanye ba, omanye ba, omanye ba, anible, anible. Lɛ ji naagbee. Naagbee naa. Bɛ sɛɛkpelɔ, sɛɛkpelɔ. Bibi bɛ to, bɛ sɛɛkpelɔ lɛ yɔɔ nii. Ya, ya. Yoo. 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 Ablade abii, biɛ wɔgbeɔ wɔkusum lɛ naa yɛ. Jeee akɛ wɔgbe nɔ gbɛ ni la naa, shi biɛ wɔgbeɔ kusum naa yɛ. Biɛ ni atsɛɔ jɛmɛ Odii Nyɔŋma. Odii Nyɔŋma, ahaa. Wɔ lɛ hu ŋshɔ naa ni ayawo yɛ biɛ. Wɔ lɛ ji naagbeemɔ, wɔ lɛ atsɔɔ shishi lɛ fɛɛ, nɔ ni baashwɛ mli lɛ fɛɛ lɛ nɔ ni. Kɛkɛ akɛ kusum lɛ ni ji gbɛnta naa tsi lɛ eba naa. Ni wɔjɛɔ biɛ nɛɛ lɛ wɔmiiya sɛiku lɛ nɔ, koni nɔ ni yɔɔ sɛɛ wɔkɛha nyɛ jɛi. Kaimɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ Kpone shikpɔŋ nɔ, be ni ala mli nɛɛ, ebaa affect bo. Kɛjɛ Sega, he ni wɔfee kusum lɛ yɛ, ni ji Kplejoo kɛ nibii, kɛjɛ Sega gɔŋ nɔ kɛba, kɛ jɛmɛ fɛɛ fata he. Kɛba Lalue kɛtee Kpoete fɛɛ fata he. Hewɔ wɔjieee mɔ ko yɛ mli. Hewɔ mɔ fɛɛ mɔ ni damɔ Kpone shikpɔŋ nɔ, be ni ala mli nɛɛ, ebaa affect bo. Hewɔ nyɛyɔɔ enɛ, ni wɔjɛ biɛ wɔmiiya sɛiku lɛ nɔ ekoŋŋ, koni nɔ ni yɔɔ sɛɛ wɔkɛha nyɛ. Mɛi fɛɛ ni yakɛɛ akɛ nitsumɔ ni wɔtsuɔ nɛɛ, amɛbaagbo toi, ni amɛyeee nɔ. Nyɛmi fute shi lɛ, eba amɛnɔ ee. Nyɛmi fute shi lɛ, eba amɛnɔ. Naa yee, naa yee, naa yee, naa yee, naa wo, naa bii ji wɔ, wɔkɛ shɔŋ bii bɛ sa. Shi nɔ ni wɔkpaa fai kɛkɛ ji, fai kɛkɛ ni wɔkpaa ji, mɛi fɛɛ ni kɔ ŋshɔ, sɛsɛ gbi amɛlɛlɛ mli, kɛ amɛto obɔ, amɛbɔ obɔ. Esa ni wɔyɛ, ni amralo kɛɛ etsi ŋshɔ naa, ni wɔlɛ akaya wo. Lɛɛlɛŋ wɔbaye nɔ wɔha lɛ, wɔya wo lɛ. Eni wɔshɛ nɛɛ, wɔkɛ kusumfeelɔi kɛjɛ blema, wɔŋtsi maŋ naa, wɔŋkpa wɔwɔi fɛɛ fai, adamɔ wɔsɛɛ, bɔ ni akpɔ ni wɔwo fɛɛ, ni aye nɔ aha wɔ ee. Kɛ wɔdidɔ, wɔtaku kpɔ, egbe wɔdidɔ naa, kɛ wɔkpa, wɔbla wɔkpa, eshwie wɔmli shi. Tswa, ni omanye jɔ aba. Ofainɛ, Femi Shaki, ni mikɛɛ bo akɛ ni ala gbɛ mli, atswa lala, atswa lala, ayi jo, tse ŋjaku ema shi, sane maŋ afee diŋŋ, sane maŋ afee diŋŋ, afeee nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko. Asumɔɔɔ hoo ko, detswaa po, hoo po. Ehe hiaa. Hewɔ ala gbɛ mli, atswa jo, afeee nɔ ko, nɔ ko, nɔ ko, kɛyashi 26th August. Gbɛkɛ naashi ni abaafee kusum yɛ sɛiku lɛ nɔ lɛ hu akɛbaagbele maŋ naa. Dani obaatswa ni wɔ 26th lɛ po diɛŋtsɛ kɛjɛ leebi lɛ, obɛ hegbɛ akɛ otswa lala ko. Kɛyashi be ni abaagbe kusum lɛ naa yɛ sɛiku lɛ nɔ. Kaimɔ akɛ ni wɔla gbɛ mli nɛɛ, Jufɔ ni baa nɛɛ, abaatsi ŋshɔ naa. Lɛ hu abaafee kusum ni akɛtsiɔ ŋshɔ naa. Kɛ be lɛ shɛ ni Yehowa ha wɔ wala, wɔ fɛɛ wɔbaa jɛi koni wɔkwɛ lɛ hu bɔ ni ŋshɔ naa tsii kusum lɛ, lɛ hu bɔ ni eyɔɔ lɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Kɛ okwɛ, nyɛmɔ baakɛɛ akɛ last year ni abaawo Akwamubii agbɛ. Last year ni ato, mɔ ko ejɛɛɛ esɛɛ ebafo mɔ ko. Mɔ ko ejɛɛɛ esɛɛ ebafo mɔ ko. Bɔ ni aya lɛ nakai lɛ, shi kɛ ayagbe naa, mɛi ni yɛ sɛɛ ama amɛhiɛ tsɔɔ shia, ni mɛi ni nyiɛ hiɛ nyiɛɔ sɛɛ. Shi obaana akɛ ni wɔmiiba lɛ, hewɔ agba kɛ wɔbɔ abɛ. Hewɔ obaana akɛ bɔ ni atee lɛ nɛ. Etamɔ bɔ ni kɛ awo Akwamubii agbɛ wɔfeɔ lɛ nakai pɛpɛɛpɛ. Obaana akɛ ato la yɛ ni aya lɛ nakai. Ni kɛ agbe kusum lɛ naa kɛ abo about 10 nɛɛ, hiɛ, sɛɛbii ajieɔ hiɛ, ni hiɛbii ajieɔ sɛɛ. Hewɔ bɔ ni lɛ hu eyaa lɛ nɛ. Mɔ ko yeee first, atsɛ kɛ atsɛ. Hello. Aha, minu ohe. Ah, okay. Yoo, yoo. Yoo. Ole lɛ. Mile lɛ jogbaŋŋ. Yoo. Ofainɛ yoo. Bianɛ wɔnyɛ broadcast kɛya nɛɛ kpo ɛ. Ah, oh. Yoo, wɔkɛ, wɔgbe naa kɛba lɛ, matswa bo. Koro kɛ la yi. Wɔ ablade abii kɛ nyɛbaana. He ni wɔtsɔmɔ, nakai wɔsɛɛ kuu mli lɛ wɔtsake gbɛ. Wɔtsɔmɔ gbɛjianɔ kɛbatsɔ Aya naa. Kɛbadamɔ shi, wɔbaatsɔ sɛi tsu lɛ naa. Agbɛnɛ wɔbaagbele wɔ. Koni agbɛnɛ wɔbote. Wɔsɛɛ, sɛɛ gbɛ wɔjɔɔ kɛbote wɔmli. Biɛ nɛɛ abaatsɔ. Akɛ padlock wɔbaatsɔ. Biɛ atsɔ. Agbele. Ama mɛi lɛ akɛ wɔtee wɔma, ni shi naa ba. Nyɛ wɔ sane agbele afɔ shi, wɔshi biɛ nɔ, kɛ kroboto shi namɔ ŋa. Kɛlɛ tɔ lɛ tɔ wɔ. Abla. Atugunabi Tɛtɛ Klu Flɔgzi. O question nɛɛ ni obi lɛ, kɛ okwɛ video lɛ kɛjɛ shishijee lɛ, obaana akɛ mikɛɛ bo akɛ sɛi akɛjɛ Akwamu kɛba. Wɔ Akwamu kusum ni ji jara, no ji nɔ ni afeɔ ahaa lɛ. Wɔ kɛ onu ni ala nɛkɛ lalai nɛɛ, tsui wiemɔ mli ala yɛ, ejaakɛ sɛi Akwamu ji he ni akɛjɛ. Wɔ jɛmɛ kusum ji nɔ ni kɛ eshɛ afi lɛ, wɔfeɔ wɔkɛhaa lɛ yɛ maŋ nɛɛ. Ahaa, hewɔ nibii ni yɔɔ he ni akɛtsɛɔ lɛ, ni akɛwoɔ lɛ hewalɛ nɔ ala. Hewɔ obaana akɛ mɛi ni naa amɛ ko wetsulumɛi komɛi wo yɛ ni ji Jɔɔshi kɛ Alata. Hewɔ ayɛ Jɔɔshi Oshe ni ayɛ Alata Oshe ni amɛ fɛɛ amɛkɛwoɔ lɛ Okɛsi. Hewɔ sɛi he lala fɔŋ ji nɔ ni onaa ni ala. Enɛ kɛ eshɛ be ni sɛi baaya faa, obaanu nɔ ni ko fee nɛkɛ. So sɛi jeee Ga maŋ nɔ ni. Akwamu ji he ni akɛjɛ. Hewɔ these are all history behind sɛi, bɔ ni fee ni ekɛba. Ni akɛ lɛ miiba fɛɛ, enɛɛmɛi ji lalai ni ala, ni akɛ migrate kɛjɛ jɛi ni akɛba.